Gazija, Sirija, Palestina, Egipet, akala sine glavna lengoro thana džal osvojime. Em lengoro glavno gradi sine Konstantinopol, o denešno Istanbul. Odoriga sine o glavno sedište ačhal o Rimjanja. O so sine poznato anglal o ajbe pejgamberesoro ačhal akala Rimjanja em Bizantincija. On sine poznata sar nepravedno država, agjaar so čhivena sine razna danokija upral o čorolo narodo, em lengoro čiftipe, ko adava vakti, iranena sine pe ki upotreba alkohol, kocka, prostitucija, kamata. Agjaar sine i situacija so ki Sirija, odobor o bare danokija so čhivge manušenge, odobor o manuša te opstojinen ko poro čiftipe, ovena sine primorime te len borčija kamatencar, ka našti te iranen, em džanena ko adava vakti sar iranena sine kamata. Ko adava vakti pere čhaven dena sine ačhal pere borčija. Znači, samo akava i tano jekh argumenti soske e sveto isi le potreba taro ajbe pejgamberi alejhi selam, so ka ikalen le tari temnina e kufreskeri, te čhiven le ko svetlost e imaneskeri. Isto agjaar, phralalen, sine ko adava vakti raširime razna veruvanja. Jekh taro adava veruvanja sine Jekh taro adala veruvanja sine, phralalen, država narodo bizo vera. I on mislinena sine deka ko narodo i talo ko dini iramo, adava značinela deka adava i talo zaostanatost e nacijakoro, e narodoskoro ko adava vakti. Država narodo bizo vera. Pazinen, nisavi razlika ko adava vakti em ki amari dnešnica. Narodo i talo. Dikhen, na primer, ajde ki amari dnešnica so desingjola. Adava značinela deka adava i talo zaostanatost. Ako neko terno manuš počminela ko dini, e nacijakoro, e narodoskoro ko adava vakti. Država narodo bizo vera. Pazinen, nisavi razlika ko adava vakti. Ov ki familija talo nepoželjno. Ov talo manuš sar, pa so dikhlja ko dživdipe. Ili pak, but džene amendar da koga trebela te praktikua nekoja propisi, laja primer, are šukar i toro hali vakti, ajde ki umra, a dođi si ma panda nese bukja te završim. Akava poznato lafi amen. Skotar ikljola akava lafi? Akava lafi ikljola samo sebepi deka i vera, o dini, dikhlja la nešto sar pharo. Ma mislin deka sian tu ko ki vera, ko dini, deka koj bizo greška. Džanea sar palo tano. Ina tu preko pazari, rešingjan te kine nevo džemperi. Samo sebepi deka i vera, o dini, dikhlja la nešto sar pharo. Ma mislin deka sian tu ko ki vera, ko dini, deka koj bizo greška. Džanea sar palo tano. Ina tu preko pazari, rešingjan te kine nevo džemperi. Tamam postingjan Ramazan. Bude singila palo Ramazan. Kako ve ko hako ne. Ma mislin deka sian tu ko ki vera, ko dini, deka koj bizo greška. Teuba, mukhlja tuke oprost, oprost, tamam, agjaar adava pakjaibe sine odori, na trebela amenge vera. Em ko adava povikujnena sine. Ale ki adaja situacija i mladina koja so bavinela pe sine so zemjodelstvo, čhivena sine lenge bare danokija, i on sine primorime te mukhen o zemjodelstvo, khuvena sine ki administracija ko rimsko, bizantijsko carstvo. A o zemjodelstvo sine glavno granka ko sa opštestva te šaj jekh narodo te opstojinel. Em ajde sebepi amen so isi amen na zemjodelska proizvodija, skupo mas, koga sine tikno bagro 6 evra o kilo tute prodine? Nikogaš. Stoka baro, 25 evra živa mera. Koga sine? Nikogaš. Soske akava ovela? Akava ovela sebepi ti i mladina pharoli tano lake te bavinen pe so stočarstvo, so zemjodelje. Podarno tari šuka, kazao, bajte te džan, pa džan, džan, džan. Koga sine? Nikogaš. Soske akava ovela? Akava ovela sebepi ti i mladina pharoli tano lake te bavinen pe so stočarstvo, so zemjodelje. Taro adava so pravi šuka, kazao, bajte te džan, pa džan, džan, džan. Koga sine? Nikogaš. Soske akava ovela? Tari istorija. Adava so desingjovela anglal o Muhammed alejhi selam, a ajde dikha le konkretno anglal amare jakha. Te na vakera pa ki Indija so desingjovela sine pe pretel o Muhammed alejhi selam. A asavko verujbe sine len ki Indija, dikh so značinela koga odsutno i talo i vera. Adava so desingjovela anglal o Muhammed alejhi selam, a ajde dikha le konkretno anglal amare jakha. Ako rom merela kheraldan. Te na vakera pa ki Indija so desingjovela sine pe pretel o Muhammed alejhi selam. Mora oj da te merel. Asavko verujbe sine len ki Indija, dikh so značinela koga odsutno i talo i vera. Adava so desingjovela anglal o Muhammed alejhi selam, a ajde dikha le konkretno anglal. Den deneske avdive ki Brahma, lengoro najpurano verujbe, ko lengoro pakjajbe i talo te na angjove gurumnjakere mutrea, baro sebapi talo. Odobor zaostanato sine adala manuša so odredime javna vecinja kerena sine la sar evlijadolengere thana. Soske o filjani evlija ko adava vakti, akari bi izvršingja fiziološko potreba, i on džana se molina sine, ej, akari o filjani, tu so kergjan akava, so kergjan okova, pomožin man. Dikhen so značinela dživdipe bizo Devel, kobor talo adava narodo ponižimo. Isto agjaar, phralalen, ko adava vakti meninela pe celosno pakjajbe, sa anglal adava sine o pakjajbe Ibrahimeskoro alejhi selam. Sine Musaskoro alejhi selam. So desingjovela? Len o manuša meninena o ista adala ajetija sar lenge ka paririnen. Agjaar, na primer, ovela sine e jahudidonencar. Se o jahudide panda ko vakti Musaskoro alejhi selam, koga o Musa alejhi selam kurtulingja len taro šeri e faraoneskoro. On so kerge? Dikhle Allaheskeri mok, dikhle o Allahi sar kurtulingja len, dikhle o Allahi sar phravgja lenge o more. Jekh narodo kova i talo edepsizi, edepsizi ka ačhol. So kerge on? Kerge peske taro altini guruv. Em počmingje leske ki sedžda te peren. I odotar o koreni alena palo Musa alejhi selam, smeninena celosno, celosno poro pakjaibe. Em agjaar o pakjaibe ko adava vakti ulo bizo duša. A so desinela sine pe e Arapencar ko adava vakti pre te avel o Muhammed alejhi selam? Ko Arapija, phralalen, on sine plemensko organizirimo. Em on plemenski rešinena sine i butija, anena sine peske zakonija, on sar so ka mangen. Sekova pleme sine le leskoro idoli. So značinela adava? Jekh vakti porano amende sine ko Roma akava. Sveti Atanas, filjani grupa taro Roma kerena. Okova 14 avgust besa letnica. Letnica, filani džan odoriga, filani Roma džan odoriga. Sekole Romen, sekova sine le lengoro prazniko. Kotar la akava? O Arapija sine le lengere idolija. O Arapija koga džana sine ki nekoja planina, on koga ka bešen ka keren, rodaja zaštita taro džini akale planina. On rodena sine zaštita taro džini. O Arapija ko adava vakti maškar lende sine raširimo plemenska vojna. Poznato sine Hazredž hem Eus. Akala Hazredž hem Eus sine duje phralengere čhave. I maškar lende khuvgja garazi. 100 berš maškar peste sine len garazi, o jekh ka mudarel jekhe, okova ka iranel. Sa agjaar trajnela sine akava 100 berša. Isto situacija sar amende ko Roma. Ej, džanea amen koja familija sijum. Džanea kobor murša isi pala amende. A okova, tu džanea li me koj tani mi familija? Isto situacija, bizo dini manuša agjaar delujnena. Koga nane pokorna ča ko Allahi Azze ve Dželle. Ki adaja situacija, phralalen, i ekonomija ko Arapija sine, kerena sine trgovija striktno so Jemen em Sirija. Evendeske ka džan ko Jemen. A nileske džana sine ki Sirija, o ista akala te pazarinen. Inaku, phralalen, o džuvlja ko adava vakti na sine len nisavo pravo. E džuvlja ko adava vakti na sine la pravo na nasledstvo. Isto sar ajve so isi. Ako ajve i čhaj rodingja delo pe dadestar, a na amende so desigela, te ladžal o muj lake, pe phralendar lilja. Abe, hako i lakoro adava. O Allah dingja hako la. A so koro tajsa tu ko kamre palo 20 berš te mukljal o rom? Kaj ka džala adija teri čhaj? Na sijam pravedno roditelji. Na sijam pravedno ako e muršeske samo misline. Sar so misline e muršeske, o Allah dingja hako em e čhijake. Koga avela o Muhammed alejhi selam ka dikha. E on so kerena sine? Ave, tu sijan džuvli, nane tut pravo ko ništo. Duri sine nesavo pleme, ako džuvli bijangjovela tuke ko kher, pa adava i talo ladž. Nesave džuvlikane simptomi isi ko adava kher, ki adaja familija. Dikh so značinela dživdipe bizo imani, phralalen. Kobor tali adaja nacija unazadimi. A pazinen, nane razlika e amen. Nama niš nane razlika taro adala mušrikja so paronena sine e čhijen. Sar nane razlika, ake ka dokažinav tumen. Prandingjan te čhave. Po haj palo jekh berš avela o unuko, dobingjan čhaj, radujnat, o, sasti vesti nek ovel dade adaja. Po aj taj dujto unuko, palem čhaj. Sasti vesti nek ovel. Aman trito te ulo džuvli, to muj bangjarea više. Sasti vesti nek ovel. Te ulo da štarto čhaj. Evla bre, to potomstvo ačhola kariga, bre, jekh murš makar to te šaj ti to prezime, to i koj te phiravel so te kerel. Isi li razlika maškar amende em adala džahilija so paronena sine dživde e čhijen? A dikhen ko islami koga avela so phenela. Ko kher nane li tu džuvlikano evladi, čhave nane. Sar phenena kada, so žinena tumen? Točno i talo agjaar. So pejgamberi alejhi selam ka kerel, koj bajrakerela duje čhijen ko dini mancar i ko žen, na kergja duj muršen. So amen odobor muka amare muja, baro ladžaj isi amen, ako isi amen čhija. Pejgamberi alejhi selam ka kerel, ko kher isi čhaj, isi bereket. Nane amari tema nekola primerja te kerav tumenge, ali akava i talo spomninava tumenge, te dikhen sar sine o hali, vakti e narodoskoro, anglal o ajeti o Muhammed alejhi selam, em soske akana o Allah azze ve dželle ka bičhalel e Muhammede alejhi selam ačhal celo narodo. Ma te vakera kobor tano raširimo i kocka ko adava vakti, o alkohol, em ko adava vakti džanena so sine najrašireno kova zanati, razbojništvo. Se togaš koga džana sine ko droma, džanena, džana parenca, ko sred droma razbojnik koja ka iklon sine, lena sine lengoro mali, kerena sine len rezili, em agjaar mukena sine narodo. Akala i tale samo primerija, phralalen, te zapoznina amen soske i tano amenge važno dini. O dini nane, phralalen, samo merela amendar neko, ajde ka vikinaja hodža, ka čitinaja sini, ka kera. O dini i talo način na život. Ov talo tuke propis, ov talo tuke drom, te vakerel soj tuke hajri, a soj tuke šerri. Em odoleske o Allah azze ve dželle: "وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه." Em akava i talo čačutno drom, odoleske sledinen ov. Ma sledin aver drom te čhel tut ko dalalet. Em akariga, phralalen, ačhovaja e komparacija te kera, o vakti anglal o Muhammed alejhi selam. Em o vakti, phralalen, ki amari denešnica. Sar so primetinaja, phralalen, ko adava vakti, o manuša so durisalile taro Del, durisalile taro šerijati Ibrahimeskoro alejhi selam. Smeningje o kitapi e Musaskoro, smeningje o kitapi Isaskoro, so i tali pričina? I pričina sine materijalizam. Sebepi o materijalno i para, neslučajno ikljola koja pogovorka so phenena o Srbijancija: "Kad ti je u pitanje para, svi smo iste vere i nacije." E, akava i talo. Akava desisalilo ko adava vakti. So ajde desingjovela ajde amende, koga i talo ačhalo materijalno, na, amen sijam sa jekh, nane niso problemi. Ko adava vakti ako materijalno obožajnena sine bar, kaš sar Devel, ajde amen sar obožajnaja aver idoli. Ajde ki denešnica manušengoro idoli so ovela i para. Dikhena li ačhal i para so ovela ko sveto, but lesno thabljola, kariga vojno, koriga bombardirinela, koriga isi nafta, koriga isi altani. I para. I para e dvulu idoli. A e dve o manušikano dživdipe nane le nisavi vrednost. Soske? Durisalinam taro Devel. Ko adava vakti sine raširimo nemoral. Kocka, alkohol i ret, ret avera bukja. Ajde amende kova moral talo raširimo. Ajde amende isi raširimo medijsko raširibe na nemoral. O narodo o internet, Facebook, TikTok, izmislingje le ačhal šukar bukja. Ko so koristinela le ajde o narodo? Sar jekh jekheskoro muj te lel, sar jekh jekheske propaganda te kerel, sar jekh jekheske omraza te raširinel. Dali isi razlika e dve akaja generacija, taro adaja generacija so sine protiv o Muhammed alejhi selam? Samo nego oblik smenisalilo. Ponaodoriga porodično raspad. Familijarno kobor properaja. Ajde i talo i tehnologija bizo Del te upotrebinel pe. E nane i tehnologija bizo dini, oj rimonela tut. Na deka rimonela tut, sikavela tut čačutno muj koj sian em so sian. Štar, pandž maksimum rimongja poro nikja. Ajde više veringja pe, akana dži ko kraj bešel pe, našti te kerel, rimongja i veri. okova berš venčingjum le, avinela pe, odvenčinen hodža. Na kaj džala i familija. Soj o sebepi akava raspadnibe familijakoro? Amende više isi 25, 26, 27 berš na prandingjovela. Ko keribe lafi e mladina, soj buti tumenca. Koga šunava so vakerela akaja mladina, o Allahi amencar. Ponaodoriga, phralalen, nisavi razlika e dve e generacija nane taro ka generacija pre te avel o Muhammed alejhi selam. Ade, phralalen, šaj ko adava vakti on sine zavisna, alkohol, sine so na. Ama na e dve amen akaja generacija, voopšto čovečanstvo uljam zavisna tari droga. Retko mladina te arakhe čar te na upotrebinela delo. A te na vakera najbaro biznis drogakoro šaj ko akala amare thana ovena. Ajde, amen uljam zavisna taro internet. Kobor džene tumendar muklo telefonja, akana Ramazaneske nešto telefonja te len, hatma te keren, te čitinen. Ili nekola hadisi. Kergja nekoj tumendar adava? Ili koga avena prvo so phravena o telefonja, koj džala live te dikha amen. Abe so na desingja, dikhava nekoj sikavena mange ko TikTok mukela sar kldinela pe teravija namaz, ov palal mukela Michael Jackson gili odoriga. La havle ve la. Po na džanela kaj tano, kaj noginela pe, so kerela pe ko akava than, akava i tano amaro hali, phralalen. Amari sličnost adale manušenca, adava sijam amen društvo bizo uputa. Amen uputa šunaja, ekvaš sati dodeka odžem, amare šeha ko pravo ide so phenela. Što mi iklilo tari džamija, jekh nedela ma dikh. E kova i tano rešenie akalesoro, phralalen? So arakhljova amen ko akava hali? O rešenie i tano, phralalen. Ma mislin deka i politika ka lačharel toro hali, na. Edinstveno so šaj te rešinel amari situacija tano tevhidi. O pravilno verujbe ko Devel. Ako amen na smenina korkori amen, adala da so ka vodinen tumen nane te smeninen pe. Ama mislin deka neko aver ka smeninen. Primetinen ta tumen korkori, preku štar berš nekoj na dikhja le nikogaš ki džamija, ako ka trebel leske te glasnen, mašallah, evlija i tano ko prvo saf, em sa. Završingja adava, nigde nikude nane tano.